Ciang gen leng a kei pen gam le nam vai ah uk bel uk mahmah ing, a hang Pasian nasem khat ka hih ciangin ah kei gen ding a kilawm ciang gen ding in ah. Hak in ah Manipur gam buaina tawh kisai zong tun hong lut ning in ah, tua ciangin ah Zomite mailam hun ding cih zong hong kum lai ning in ah, nung in ah Sia Hau Mung in ah interview tangval no nih Lamka buaina tawh kisai, Manipur buaina tawh kisai a na interview kha maw sia. Tua ka na mu a, tua kician mahmah sa ing a gen uh te maw. Hih banga Manipur buaina pen zan khat thu hong kipan hi lo hi cih pen na na ciamteh phot ni in ah. I neu tunga pan a Meiteite khutnuai haksatna bangci ding a lion share Mangte na ci uh maw. I nek ding zah amau a tamzaw neksak gige in ah a cian lai teng ei khamtung mite in kitang hi in ah. Tua khamtung mi kong ci cianga tribal te. Tu tungah a thuak diak pen tribal min a kithuak vek hi napi in ah na ciamteh lo cin. Non Naga, Naga te pa lo. Naga te zong tribal sungah pai ve. Ai hang non Naga te i cih cianga dena kong gen daudau te Zomi, Kuki, Hmar, Zo, tuate pen non Naga i ci in ah, nidanga bel Khul a piang i ci i pupa ten maw. Khul Union kici zong na na kici uh tuate pawl maw. Khul Union huhau a zong MP zong ei mi zong na na kai ngei. In ah tua pen Manipur history hi. Tribe tuamtuam tampi tak om a, tua a nam niam zaw, siang gen leng a tawta zaw maw, a tawta zaw deuh, a khuamu lo zaw deuh te kipawlna Scheduled Tribe hi in ah, tua India kumpi in ah tua dan hong ciamteh hi in ah, tua pen Meiteite in hong et-et uh teh a gam uh pen 100 lakah 10 leitangah amau om a, tua pen 700 square mile, tua pen Meitei lengpan 1949 a Indian Union a a lut cianga amah Manipur phaizang leitang bek tawh a na lut khawm in ah, khamtung gamte khempeuh Zodawn singtang ei khamtungte in kiluah gan hauhsakna, khua hauhsakna tawh tua teng na na kiluah zeizai in ah, tua pen 100 lakah 90. Ciang tu tung buaina ah Meiteite in ah saupi na na plan in ah Tangkhulte, Tangkhul Naga tuate pen amau tawh na na kikhut zoppih in ah, Paikan Egypt gama i tazilahte in ah kongbianga sisan kitan mah bang liang in ah, tutung Manipur buaina pen May ni 4, May ni 3 a kipan hi leh inn hal pen May ni 4 a kipan pen tua ah siapa tawh kei kikal. Amah pen Tangkhul hi leh a kongbiangah Tangkhul cih na na ki-at lingliang. A Meitei Aramba Tenggol ten inn hal ten kan mai uh maw. In ko hiah Zomi om leh hong kihal, Hmar om leh hal, Zo om leh hal, Tangkhulte pen kongbianga sisan kitat dan liang in ah tutung pen taikan lianlian uh hi. Tua pen tu ciang dong Nagaland a ten bel awi mahmah khol kei uh ei, Tangkhulte maw. Ni khat ni ciang a bak, Meitei ten bak ziau ding hi ta uh ciang a maw. Tua hi in ah hih buaina pen tua dan hong kipan in ah inn tampi tak kihal, a khua phai kim ah, Imphal phai khualai valley, tua a teng sepna neu nono a nei tampi tak ei mi om a, ei mi ka ci cianga dena kam phen a kul lo teng ka gen a hi aw, non Naga teng. Tua teng a inn a lo kihal bek tham lo in ah, sih le man tuak in ah, hen le bai na om a, tua teng te India kumpi galkapte thahatna tawh kibel khek thei, kiseng khek thei. Lamka a Meitei a tangte tawh kiseng khek lianlian ci dan hi in ah. Tua pen a buai a, biakinn zong 300 val kangmang, biakinn zong 300 val kangmang in ah, inn zong tampi tak kangta, 400 lam zong kangta. In ah misi pen khang hat lua nawn sam kei inah tu ciang inah 124 bang zan tan ah report om inah, a hang tua 100 le cih bante pen, 100 bante pen hih a nu a pa inah a omna thei lo, contact thei nawn lo in a sia kideclare inah tua dan hi mawk inah, zan mahmah, zan tak mahmah in zong Marte khua, tua mun zong va kihal nawn inah tangval no Marte khat zong si nawn maw. Inah Meiteite pen inah hial bawl nai tuan kei unah, ahi hang inah a kitheihtheih leh hih pen Kawlgam a gul lumual buaina tawh zong kilamdang lo kha ding hi. Ka cihna hangin bangci hiam i cih leh, Lamka hong ci ta kai ve tun, Churachandpur kici pen Lamka tun kikhek ta ih cianga ei law in kikhek ziau ta. Tua pen Churachandpur kuaman zang nawn lo ding, Lamka hi ziau ta. Lamka tawh Tamenglong kigamgitna mun le Jiribam, Imphal East, tua teng a survey a bawl cianga leinuai a datsi na om zihziah e. Tua teng a en lahna hi piangsan uh cih pen tuna kitheikhia ta. Tua mana ethnic cleansing kici na hi, non Nagate kiphiat mang le a khua omna teng uh, tua datsi omna teng den ciang Meiteite in kiluah mang le cih pen muhna saupi nei a gamtang tang uh ana hi dan hi cih pen tunin hong genkhia hi ing la. Tua ciangin ah hih datsi pen hoih taka etkol a lakkhiak thei hileh Qatar gam hauhsakna zah donga a hau zo ding Manipur ci bang gen uh hi ta maw. Tua manin ah ei khamtung mite, singtang mite, non Nagate in tua khong ana kithei ban lo in tun Netherlands, tumlam gam a Netherlands company, Jubilant company te in ah contract na na sign khin ta, sign thu khin ta, tua khong zong hi in ah, tua ciangin ah Indian Oil Limited te tawh zong kituak in ah 5 trillion cubic bang om ci uh ahi ve, datsi maw. 5 trillion cubic. Tua mana Kuwait gam a US te a va kalsuanna banga datsi tanna munmun a tun khuaimu ten hih lai mun datsi tam ei ci a hong zuanzuan hi mawk ta in ah. Tua hi in ah tuni ciangciang Manipur gam maban ding pen hih ci ding, kha ci ding, tua hi ding cih pen gencet om thei kei a. Ahi hangin ah a mun a a pangte bel kimuang hun tawk mahmah lai uh maw. In ah Lamka tawh Kangpokpi pen kihumbit, tua ciang Pherzawl kihumbit zo lai. A dangte bel Imphal khuakim pen hong nawk toto e. A gam uh 10% pen tun bangzah hiam percent hong suak ta ding phot a maw. A hang Manipur CM ukpipa ci mai ni in ah, Hitler hun lai 1940s a Hitler policy a na zui toto hi cih pen zong a kihaih vet lo hi in ah. Hitler in ah Jews te mu thadah mahmah in ah ui le ak mu a muh in ah tuate phiat mang a, a gam laksak ziauziau a tupna hi mawk in ah tua bang dan a Meitei pan tua bang ngaihsutna nei hi. Jews te a hawlkhiak mang nung a lemna, muanna, daina kisam ngei a ci masa pen Hitler mah hi zel. In ah tua ciang a economy pen nek le tak niam kiak mahmah ding in ah tua khit teh amah hong kilamsang deuhdeuh ding cih pen a tup khat hi in ah, tua bit ren in ah, bit ren ci mai ni maw. Bit ren, Hitler, Bitler, Biren pen Bitler khong kici in ah maw. Tua pa in ah amau zong saupi tak ngaihsutna tawh a gamtang pong mawk in ah a ram bang tengngol cih pen tangval bangzah hiam tentan pia in ah tua teng tawh na na nawng toto in ah Meitei nipun tawh. Tua dan hi in ah maban bel hih ci niai nuai lai hi, zan tan a zong khualuh hiam nai lo. In ah amau pen Kawl lamte dan tawh kibang lian in Meiteite pen Amau khua a luh teh ei lamten khua a luh dana thu suah mawkmawk zel uh maw. In Meitei luate a cih cianga zuau hat luate cihna dana Facebook a zong kithang ngeingai. You are so Meitei cih dan khata kithei mawk in amau pen zuau mah tawh hong gengen un a hang tun kala tek, kala taktak tena mani e India kala taktak tena hihte pen thuzuau tawh a pangpang uh hi, phuahtawm thu tawh a pangpang uh hi ci pen hong tel tektek ta un tua pen i nu i pate thungetna hang zong hi. Ei pen a hat zo hi khang maw. Ei pen defensive i gam i leitang humbitna tawh kinangnang lel kihi lai inah a va sim dinga kikalsuan hi nai lo lai hin. Tu ciang dong a site dong a si gam le nam humbitna a si hi lai hin. Ei lamte pen kipan taktak nai lo hi lai hi. Kipan dek ta zong hi kha inteh. Tua cianginah tua pen i tu dinmun inah Lamka ben zong bit ta dih lai. Inah a cila bel Lamka zan khat thu a bom sia ding nuaimang ding a ci uh pen a na gelgel uh pen thau tampi tak galvan hoihpi tak Meiteite omna Lamka ka veng uh Beulah Land hileh a khanga Khumuzam bang om a. Tuate tua mun khatah mun kikhuakin tua galvan tampi tak zong eaten mukhia maw. Inah tuaten tun Meiteite pen Lamka tun khat mah zong om nawn lo. CID a nei uh hiam bel thei khang maw. A hang Lamka bel siang hi phot zezen. Imphal ah ei singtangmi bel siang i cih hinah siang zo nai lo ze, inn le lo a nei zan zek mahmah in TN Haokip nidanga MLA na hi minister bang na kaikai pa tua pa i a sai gol mahmah. Tua zong zanin Meiteite in luhkhia inah nuamsa ngeingai uh ei. Pawi gawl mah bang uh ei Meiteite pen maw. Tua mana phai pen ei mite kiom ngam nawn lo. Tua mah banga separate administration ci pen a ngenngen uh ahi a. Tua pen India kumpi inah hihte pen separate administration piak ding hi cih bel bangmah kampau nei nai kei unah tua pen a kingenngen hi phot lai inah tu ciangciangah phaizang Meiteite tamna mun pen Amit Shah kici India Home Minister panah Biren kianga bang gen hiam, Biren kianga bang gen hiam cih leh nang phaizang na na enkol inla keiman tanggap teng na na enkol ning ei ci. Tua le Brinda kici Manipur Police officer khat nunga tam theih guih theih tawh kibat hanga tua in case hong file file cianga Biren zi zong awk khai cianga a suisui cianga maw Biren zi Chief Minister pa zi zong awk khai e tua ah tua cianga aman ama ban kalsuan thei lo inah tua i le kei zong ka sepna pan kitawp liang ning e cia tua nun na a khempeuh hong puang zak e maw. Tua hinah hi i vai bel sahpi kinei lai ang thungetna tawh pangkhawm ninah Zomi Innkuan USA tawh maban i palna ciangciang palkhawm ni ciang hong ngen nuam hi ngei. Amen. Tua cianginah Zomi maban mailam i kalsuan ding zia pen nidangin ZNC kici zong Zomi National Congress kici zong na na om inah a hang ka neu lai thu hi. Sau va theihpih keng. Tua bang dan political party khat ei Zomite huhau tawh a piang thei lo hi lo hi cih pen ka muhna hi. Nungin zong ZIUSA lui Sia Go Sawm Khup kiang zong na na share kha ing maw. Political movement khat i neih cih pen zong na na gen kha ka hi a. Tua cianginah a dang khat kong nget nop ah no a dingah zong a haksa lua hi ken cin. India pana lai hong sim ko lawi ci mai ni, kum khat kum nih khawng zawh a ciahte maw, tuate tawh a om sung uh ZIUSA ah hih bangah member khat in, associate member khat in na na koih liuliau leu cin a ciah kik ciang uh ah zong a gen mangmawh ding uh kizopna khat zong om thei kha ding hi cih pen ka muhna hi a. Tua dan hong om to thei ding ngaihsun ing. I bang kizopna, koi a koi a i kizopna uh maw? Zomi cih cianga India khua le tui hihna a nei Zomi tampi tak kiom a, Kawlgam lamah zong tampi tak kiom a. Tua pen a sang thei lo hun khat om le zong a san siam dingun heh mawk lo inah, kamdam inah damdam inah zuak dan siam lehang, tua pen gamtat ah langkhiasak ni a ci nuam hi ngei. Amen. Sepkhiatna tawh mapang to khawm leng, tua hileh Zomi a kizuakzuak hi lo ding hiam? Zuak cih inah, Zomi hong nei un kha cihna hi zaw lo inah, Zomi pen damdam a mai a kinawt a ngam a kikekkhek ding i deih le pen, tua bang dan a kizopnate bang damdam a bawl toto ding. Inah dena kong request zong hi. Tua mai a July a ding bang zong, yes, nong kici piu a le a haksa thu hi lo inah, Zomite pen pek sawm sawm in pang lehang zong 50,000 sangah a tamzaw zong ngahsak thei lai hi hang a ci nuam hi ngei. Tua pen sepkhiatna tawh, sepkhiatna tawh a kizui pahpah thu khat inah ngaihsun ing. Lamka lamah te pen Zomi ka kicih lo hang, Paite pen Zomi sungah om a, Zote zong Zomi sungah om tampi tak om a. Tua mana India inah tribe recognition 1950s a tribe te nang pen Paite hi, nang pen Hmar hi, nang pen Thado hi ciang India kumpi inah 914, 914 Zomi ci dan a om hia, Kawlgam lamah. Tua dan khat a hong na kiciamteh mana, a tua mah i minam hihna Paite pen a kipai toto pi inah, 1990s a Zomi tawh, Zomi kiminna hong om inah, tua Zomi umbrella kizang inah a nuai a Kawl lukhu bang hileh, Zomi pen a Kawl lukhu tung hi a, a nuai a a hiangtute pen, a kikamte pen nam neu nongnote hi, ci pen India context a kong gen hi. India lam paidan, Zomi paidan tua dan hi inah, khatvei thu a Zomi ci a kigawm ngeingai thei lo, nam neu nongnote zong Zomi hi, ko zong Zomi hi ung kicite ahih maninah, India lam context tawh Kawlgam lam context pen hem cilik khat a kibat lohna khat zong gen nuam hi maw. Tua ciang Zomi pen nasep hoih tawh mite in hong thei ding a, tu ciangciang a India lamah Zomi min a gingin loh hang tanutna a sem, sum le pai in, tha le zung in, a mapang pen mite mai-ah Zomi kisak theihpih lo tampi tak zong tun hong phulkhia hi, ci pen hong gen nuam hi.